Lagi no. Pero sila yung sa akin. Wala pre, 3 out of 0 na. Oy, putang ina yan! Tangin na, layo. Sorry. Depensa. Pinapashoot ka na eh. Hindi na ako tatakbo pre. Pero Deep end. Setol. Ay. Akala ko tayo magbabantayan no. Ano ba yun? Dito ka ba? Nice! Ay, puta na, layo. Parang dalawa ng panilin ko. Ay! Nice! Foul. Counted. Magulang na Magulang sinasabi mo! Nunulak na. Magulang. Nice. Ay, dalawang turn Pwede, over na ako. puta! Lahat labas! Wala na gulat yun. Oh, lalabas ko. Tira mo pre. Tara pre, kaya. Oy! Wah! Good. Pagod. Hoy! Nice. Putang ina to. Wala. Hoy, late ko lang. Pwede paki-rewind. Replay. Bigyan na tayo ha. Late ko lang puta. May YouTube channel yan pre. Nagulat ka lang eh. Pre, pwede pa check ha. YouTube channel. Pag successful, pwede pa isa. Puta na, layo. Wala na, lasing na yung kalaro ko dito. Hey! Sorry pre. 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 Nice pass. Ay, kagago. Ah! Hindi na kompleto. 1-1. Amoy chiko ng mga kalaro natin. Ayun o. Ay, nako. Si Dulo, amoy chiko ng puta. May asukal. Amoy chiko na ako. Kasi ano? Triwan. Uy, mga lasenggo! Wala na yung mga... Walang excuses, pre. Walang excuses. Lasing na. To, likod mo, pre. Kilas sa'yo. Nice. Nice. Yan, pag hindi kita mahabol. Pag hindi umiinom, ganyan. 4-1. Yung nang galing kanina no. Kailan ko Atakin mo si Dulo, lasing na yan. Ay, lasing din mo. Pick and roll. Wala pre, walang excuses to pre. Hindi pwede. Wala excuses to. Wala excuses to. Kasalanan mo eh. Steve Kerr to. Bakit? Ay, puta. 5-1. Pre, saan ka ba? Dito ka ba? Dito ako kanina pa eh. Dalawa pa ni... Pamili ka muna. Apat binabantayan mo, pre. Ay, all content oh. Daya naman to, wala naman na. Aray ko. Pre! Nice ka. Ay. Tol. Sorry, gago ang layo. Nilayo pa oh. Nice. Ay, puta na, layo. Ay. Tira pre! Wala yan. Si Dulo lasing nga. Sorry pre. Nice. Sayo. Oy, Noted. Foul daw. Napaka 6-1 na tao to ah. Ay, tingin na, layo. Shot. Sayo na. Libre. Ay, Ards! Na talaga oh. Sayo, tol. Dos ha? Ay, wala. Ay, puto. Shoot mo. Sayan pre, sayan. Ah! Ito. Pre. Uy. Nice, Ards. Easy. Nice. Ay, tama. May video pre. Shot.
May Pre, video. cut mo yun ha. Cut mo yun. Tumingin sa ring eh. Kainom ka yata pre. Yabang eh. Ganun man eh. Di. Okay. Nice! Wala yan. 6-1. Hindi, gusto pa yata ng rematch eh. Buti na, hindi nakainom. Maganda manalo sila. Ay, kakatang layo. Sorry. Nice. Highlights na, pre! Dito ako, sige. Nilapitan. Outside ha. Wala ha. Highlights! Layo. Tayo, Arj. Tira pre. 7-1 ba? Tambak pre, tambak. Wah. Ay, Nice. nice. Nilabali pa. 7-2, nice. Layup. Hoy, Pogi, alis ka dyan. Di pa rin. Pinanggabag ka. Di, wag ka muna. Putay na, sorry. Nice! Walang yun, para may rematch. Tingnan nyo. Nanalo kayo dyan, may rematch. Yan, pre 2 eh. Hindi na gagaling eh. Ay, kagago. Ang layo. Lalim. Ay. Uy, naka. Ay! Ay! Kita, pre! Nice pass pre. Ano, tangin na? Brought to you ba? Hennes. Ikaw kasi, pang-winner ka kasi. Lasing, maputa. Paulaner team to. Kita sa video! Pre, walang never say die to pre, never say die. Oo, wala. O yan pre, may tiraran pre, may tira yan. Ay. Yan pre. Tayo, Pre. Tayo, Hoy. Dos. Pre. Tira na. Lasing na yan. Tang inang ano Wala. yan, Paulaner. lasing. Hoy. Ano? Oh, tangin na. Oh, 8-3 ba, Mark? 8-3. Hindi lang natin nakakasot. Try ko pre ha. Try ko pre ha. Ay. Wala talaga. Tang ina, wala talaga. 8-4. Ikaw na lang mag-shoot pre. Ay. Nice, Arj! Ow! Hoy, amen. Natagsa ka ng puto. Ano na si Alfredo? Yan, ikaw na pre. Pre. Kaya pre, kaya. Ay! Nice. Nice. 8-5. Nai-scoop lagi oh. Super. Si Leo na naman. Sayo. Sorry pre. Ay, wala. Sa'yo, tol. Ha? Tira mo. Okay ate. Ay, tanginang Go! tira yun. 8-5. Sorry. Tira mo. Nice. Uy! Nice. Mas, putang ina ko ng minti. 8-6. Tayo sa dyan nila dyan. Sorry pre, ikaw na. Ikaw na pre, ikaw na lang. Tayo na ko ng minti. 8-7. Oh, patay nyo. Bruce Adder, no? Uy, yung bata! Oh, isa lang ha, isa na lang. Uy, yung bata. Uy! Kaya yung 1-1-2. Oy. Tangina mo ka. Ay, shit! Oh, Ayan, patay. Putang inang yan! Balugdog yan. Putang inang yan. Tira mo pre. Uy! Nice. Sorry pre, sorry. Walang pre. Pilit. Oh, isa lang. Oh, defense. Defense, step by pre. Ay! Nice! Tapos ang kaso. 10-7. Ha? 10-7 pa lang? 10-7 pa Pre, lang. na lang. Last kayo, walang 2 Last! Di ba 16? 16 ba? 16?
yan. Ano 6-10? Gay, kaya mo yan. Foul. Oy! Ah, wala naman tinawag eh. Uy, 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 ganun lang eh. Wala ko mate. Oh, nice, nice. Oh, Alfredo, panapos, panapos. Alfredo. Karat mo. Ay, tangin na layo. Oh, diretso pre. Puta, sayang yun. O sa dali alarm gagi. Oh, butay na binang. Oy! Ten 10-8. Nice. Bah! Oh, wala tol. Uy, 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 uy. Ano yun? Late call ah. Oh, teka. Teka lang, teka lang. Ano ka lang? Tara, nanggugulang din. Tinik. O pre, wala 2 points. Panapos. Panapos. Tara mo na. Wala pre, wala kumpiyansa to pre. Panalo! Isa pa. Final. Kuha ba na kuha? Kuha. Mismo. Panapos eh. Isa pa.